Pastor pu, chule Pastor ni jeng ahin, Pastor Luneo toh, ka pu pa, Pu Thangzepau ahin. Chun amani vaiseina noiya hi Malaysia Kuki chate hin Pathen thu a nasatah a khantouna nei u ahin. Hiche hi Pi Neonu ahi kit tan, Pu Luntinsap naopa, in langa ho het dinga chu, ama naopa, in neipi ahin. Chun, hiche lai Japanese restaurant hi, a manager a pang chu eimi Kol langa Teijang ho ahin, amin Alex Mangcha tin jong akihe in, ama mopohna noiya hi, hitabanga restaurant hi li le nga langa hi mopoh ahitai. Alut tila chu kongsot maimai a hinkho ana mang, athoh genthei le, chule agut chuna vangin, anatohna pa lunglhaina achangin, tahsanna achangin, hiti hijeh chun ama hi an hon lampanga jong nasatah a hetgilna nei, chule hitabanga outlet ho thah akihon ding teng jongle ama mopohna apeh jiu ahin, chun ama hi kithangatpi umtah hinkho mang chu ahin, Bible a isei u, Joseph atohna muna Pathen toh kilha kanglui hila hinkho amanna, kitah tah a pan alahna te ho vanga Pathen abohna chu tuni hin igeldoh uvin, ama hi Malaysia keu hilouva Kuki chate dinga Joseph kan hat ahitai ama hi. Kuki te Joseph ti ding ahi. Alex hi Kuki te Joseph. Kum 10 val, kum 10 masanga Malaysia alhun til lai chun, mi dukan a kong sop hoa ko hinkho ana man ahin, phat le nikho achal in, atohna te ho lunglhaina achan toh kilhon in ama jong ol ol in ahung kal, ahung kal in, an hon jeh dan adeh deh ama hi Japanese food a specialist ahin, hiche tu, eiho Asia dinga chu Japan te hi akhangtou pen, chule nam sangpen a inei u ahi ti kilhon, amaho anchah ho hi ache lheh jengin high demand chu ahi kit in, mi popo in amo neh thei kit lou ahin, sum le pai jong lut ahivang aneh ho jouse khu scientifically proof nei a min ana neh ahin, eiho hin in langa hon bu ineh dan hi oidimna ding maimai a, akihon hon kimo neh neh khat khu ahin, ahinla, chulanga min bu ahon ding jongle, akihon ding anchah sa hitah da, anche lou hing hijongle, ipi pi chu, ipi a phachom ham, ipi ti kihon ham, ti ho chu min akhel khel a, study abol a, hiche ho jouse hetna chu anei a, tua hi, a boss pa in outlet, ahilouleh hitabanga restaurant ho li le nga lang jen hi ama khut noiya koi, hiche jeh a chu Kuki te Joseph ahi tia title kapeh chu kamo seisei hilouvin, tua hi keiho ngailutna neitah in ei treat gouvin KWS Malaysia pastor teni ahin, ana umlui tah Pu Hekai jong ahin, chule Pu Lundinsat naopa le Pu le a inneipi keini nupa hiti chun, restaurant a hin eipui uvin, chulai a munpi umtah, melhoi tah, Lenchonghoi tabanga paisil sel hi a inneipi ahin, amani hi kol langa kon chit chit ahin, ama jal hin eimite jong ichan gei ham khat in phatchomna inei uvin, natohna, an hon lang hen lang ahilouleh waiter a ding hijongle job opportunities tampi tah inei u hi ama jal a mi ijat ham adei dei a, kol langa kona sopi u le nao, ham le pao kibahpi ho khentup um le hila, nam natohna kiti chu lam chom chom, him le thal, him le thal doh khel khel a, galsat khel khel chu nam natoh hi dih pon, lekha thim a officer, Jat chom chom a kona nam a dinga pan la loi aumin, chule thepna jat chom chom nei a, athepna a kona nam loupina ding choisangna dinga pan la jong i um uvin, hiche banga chun tua hi ama jong hi nam len, nam na lenpi tah tong khat chu ahi. Nao, nang min chu ipi tam? Nang Thangminlen na. Nao Thangminlen jong hitabanga natoh thei ho jouse la i sopi pau, Alex jal chu ahin, athilbol ho hi live coverage kabol hi koima popo jong hitia hi mi gakap lou ding ahin, ahinla ama hi manager ahitah jeh a chu, ama jal a hi nomtah jong ga kicover thei ahin, athil hon ho hi, in langa sopi le nao amu khalou jong tampi i um diu jeh a chu kahin vetsah ahi. Hiche mi gas mandan ho, chule an kihonna dinga bel ho, eiho lang kisei le chang, ite le jiu tin ho tabang abil kisem a hitia khu steel ahin, sa thet thet, hiche ho tabanga khu min ana hon ahin, chun chulai a naopa Thangminlen in jong nasatah in neh ding aboipi in, abol ding lai hin, hiche hi, lai Japanese food cho jong hi in lang ho hile, iti dan a plaster jong kijou theng lou lai ati diu ahin, chulai hin machinery a man kit asem thu a, decoration na nei uva, hitabanga hi pan ala u ahin, mi jong tat lou hela umna mun ahin, chun laiya thil sutheng ding jong vat lou, thenna lampang, cleanliness is next to godliness ati uva, hiche chu theng setset a koi u ahin, kaga vale nalai ding ahin, kei hi chulai hin jalainu jong aha bol lheh jeng in, apupa koma atouvin kichungin pu hepha tapoi. La pastor pu jong bol tho lheh jeng in, smart thet thet jeng hon e pastor teni hi. Monpi um hon e. Chulai amun hi nan vetsah jing kating. Banga jong projector hitia hi kikap jing ahin. Achung langa thingbong thingbai decoration kibol dan ho jong hi veuvin. Chun chulai hi common space, mini food hall kiti hi imu uvin. Nao, nang min ipi ham? Na min ipi? Na min ipi ham? Chun. Hiche hi, tunia kahin vetsah nom chu. Chun, Lalthimdan hi tuni la 12 bou asah le Lalthimdan hi. Anungah laiya chu 20 jong asah le jong ana umlou maithei. Tuni ala sah chu itobang nam o, na ngainom nam, ipi ti ham mo le? Ka ngainom. Awo, kikhival jeng hita mo le, awo, abang bang hi nalai am? Akikhi poi. Acha, acha, acha. Mai kan si. O, te. Kipa um e. Pichu, pichu. Pichu, pichu. Video recording kibol e ya. Chulai hi tui tan kane kigo le ipi ham khat kisun kamu uvin. Lai lai. Manager pa jinu lai lai in hitia hi mi. Chu. Tuni chu, tuni chu, amai hung sanpi e, aji pa le tian lo ta. Lenchonghoi kasa hi, Lenchonghoi. Nilang in avom e kati, tuni chu vom lou hel ta. Mother's Day ni a mi aji pa brand be an so pi le. Hung hoi ke. Ipiu Lenchonghoi hi na. Tuni a hi Malaysia pastor teni he dinga hi, Alex hi kin min khat kan vo tan na. Tuni tarik 28, alha lha 6, June kum 2026 in i Alex u hi Kukite Joseph ahi tin na, Bible a Joseph in kho ta khun kan te ka in, lai ahung lhun tila kong sop mai mai pa chu manager kai a, dor, dukan li le nga lang ama mopohna noiya um thei ti chu na. Tia chu lhagao lam thu a sei le Joseph title ka pe hin, ole koi tabang a complain na um vam. Tia chu tukal Alex hi, oh, Joseph title a kipe e ti chu nani happy diuvin, temna le ngehna sangpen kan nei e. Langa ka pu pa hi a heto a pang dei ta. Sakhi sa pona. Manager pi lai lai eiho jan le a pan hi o. Kan la be be khau sa. Chi we ka koi dia. Pastor teni a um nai na, amaho ni chu phat seh le na kimu jing uvin, Jalai nu in Pathen thangvahna khat hun nei in tin na, thil nehna ding jong ahin, ajole kimu thei dan na lang chu kihoulimna lai ding nang tau. Mi thum na bol be ding lai. Na bol be ding. Kai na nga cha tha lou he. Okay. Thai tha lou. Tha lou. Pasal chu. Tha lou pu chu chu. Kiche i ka rim. Asa. Vahnu le Alex. Pathen phattheiboh channa keihon nomtah in tuitah in ka gana tha ve. In langa, in langa kidon ti la, Malaysia kisim la, in langa box box a kitoh a neh di ho ti, ti a pen langa pai te, ka Malaysia. Ka khol khol la, pon a pun don na jao, jao so ke. Pha che, pha che. Pha che, pha che te. Kisihna lou dinga. Kisihna lou dinga. Ni head chef khat chun sim chun. Tui sela kipa ta ni di ding he. Tani, veinei ti, khat, jan la bu in le sa hon pana ka changa ka hung noi tha in tin. Ipi ham tai video in la, in la te, ipi mo mo na noi jan ma te. Ka den, in lang i khona, i en me ding khu ka gen. In lai a tui tui ni, khu langa, i ni ding khu ka gen le. Ka ti le. Video, tha se o, tha se o. Keiho Mangchojol group a ka post le de ta. Hiche chu, mai ni na nei chu la na tua chu, ka hoi lou chu. Hichu, mi na sei sei jing ji chu. Ni khat nia na la jong chu. Tua hoi di ta na. Cho, cho, no ma, ja, ne, a, ko ma. A, le, pa, ko ma. Aw, khu ti kiam ngai. Um chu ma aw khu na. Ka pu ngai kim lo khu chu na. Ka he pu khat khat ni ta. Ani kinei lou jeh a chu. Mala phung um da ka va thu mai te. Thingkung na. Mai chu nan kipo ri chu tunia chu. Na tu sei ho chu na. Hichi windscreen ti khat um kibeh ta windscreen pa chu na kicho a hi la chu windscreen chu ama. Kan ben le, stock on he, windscreen chu na kito le. Tui hatna jong hi, la o thing sa thing tui in di la lo ni na. Ale ipi ham mo, tia noise ho ipi ham mo le. Oh, a noise ho khu mang ding. Noise ho, wi to na, wi dun kin ho khu mang ding. Windscreen chu. Lo ka lo. Kan in tin man vang chu man tam behseh lou chu. A sauce. Tata sauce. Sap le kon bu ma ne le lo bu na. Ai, bu lo ya. Alu, alu hita ho. Akine hulu va i ho bu to. Ai, amu te tu na. Hiti tabang khat chu ajao e, khat na chu. Oh, ajao. Kia pa jao lo. Jao lo. Hiti chu dan ha mo. Ake pa ya ile. Tuna pa ya ile. Tui lang kin ho ai lo va le. Tua i keu phat le, nang in na kito le, nang o po kia ja ding na. Nang o ma, thusei ho, o kia ja. Video na kap sei le, to leng, to jing la. La direct a receive to, mai a pana receive ke bang lo, ko quality. Tin le be nang bang. Ne, okay, ka ne nalai, ka ne nalai. Ne. Ya, bu to ka le pe na chong lo ma. Lam tai. Ka phone lo, ho ka phone hi. Cha lo lo na ni be. Ni. Ni tham se cha ko chom se na. Ka ta, kom lai ba, ka gel lo, ka ta. Nang a dinga bu hon tol. Kin dia respect ka bol mo mo, dia na. Ka gel lo, ka lung la mang lo, ka ta. Na jan ta. Tuni chu kisei mo kei a, houin ka kai dem, World Cup ka ve dem, ipi dem atia. Pau le Pu jong ahung vai lhung tan, naosen na vet ko le hin. Chu lum khat khat. Nang la gil pin lo. Ane hi, keiho ijan. Japanese a di ka 17. Phati he. E wa di wa pha e. Ama e ya a khat na. Damtheina jong. Amaho an neh le don ho jouse hi tahsa damtheina lang toh kisamkaina ngansetna. Na kinga nan te nom ten ne, kei hi beta ami u sin ne chai tai ta di ka ne lai. Nang, tua hi, thil ka neh jing lai uvin, unboxing. Hin, ipu pa le mu lou kah chu. Malaysia Kuki chate Joseph ahi. Next hi Joseph title kape hi. Bung 10 a khuta manager kai kiti chu na. Bible a Joseph jong asochan na mun a, min genthei tah a ana bol a ahivang a, gam vaipo le mel a hung pang te jong kana te ka in. Hi YouTube a thu kisei ho hi atheng ji pon ahile, gelkhoh tei ni ti hi, ti ve ve ti. Ei toh tin. Pa lheh jeng in, lunglhai um lheh jeng in ahi. Tua hi. Nan hon ding ta. Nan hon ding ta. Nan hon ding ahi, a hon ding dan ahi. Tua kan hon ding ta. Hia chu i het. Jalai ban video ho, mi ho, interview ho, thu ho jong nom si. Thu asei phat le, ahin ho jong kisuh lai lou. Chuchu, laiya, naopa Alex in, agel khom mama jingin, chuchu mantam tah in chan in. Tunia, neh le don, tuchung jouse, ei vah u chung chung a. Mi ijat hi, asopi ngailut cheng hi ei vah u. Chu chung chun a gift jong, amu kit hon in, kipah mong mong in e, thu sei ding le, a in a kichehna ding, receiver, to a microphone. Charger, charger ni. Chenna a ding a bang ding. Ti hi receiver, phone a ding a chu, cha ding, jin receiver ding a ding. Hilai a khat ki o ding, chule thu kisei le le le. Ti langa interview bol ding. A connect ngai na. Setup dan chu ipi chu ahi. Hiche receiver hi, hiche microphone pa. Lam pa me, darin chu dai bol kete. Windscreen jao lou na. Oh, jao hi la. Windscreen. Jao lou na hi sa. Jao lou ka hi sa bo to. Noise ipi na ti ham khat chu chu na. Noise reduction a du ko. Oh. Chun chu kan doh le, aman chu ka doh le, 85 ti ama. Kan tam jang. Ai chu ba. Hiche hi ka doh le, 85 ti, chun hiche hi kan doh le, 150 ti. Ama mong chu, collectible item ho hin tin na, color jat jat nam chu. Chu 150 ti. Tia hi sticker na kipe na, na kipe chu. Yam, na, pick up. Na social media min ham na, yam. Okay, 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 okay. Sticker na kipe ding. Logo na. Oh, okay. Good idea. Kei hin ka loi deu se ani cha ama ka nga hi. Kei ai o lo la ne mong mong ding ahi ja di ka nei na lai. Nom ta na ni di cha. Ahoi. Hoina. Ka chate ni khu khu het hon lou di tai e. Cho them them ai. Tun ba thing mo mo te ta an ha bol kit di dan dan ni he ha. Yo le, yo le, tua hi e tha ka ti de, tan, tan, tan te. Tui ne ka tha ta ding e. Tua pa, gari nia ki to te pa. Gari nia ba e tha ti da na. Sang lai a, mi lui ho, ho, ho lim ti ho na. Heta, camera mai mai a ka ong, thu tampi a sei lou, thu tamai mo. Kei nia hi atam jo ju chu, mi la interview ga bol nom ji na. Ngai mo mo ji. Pung battery chu pung 10 na pung 1 kimang kai. Atan kiman, kipayo, kiman sai mo. Chu video na la se le, na hai pa lou, chu chu na to to. Warning ka pe ne, ta. Nia, Osmo Pocket 3 khan kita, mai ya lou ka video nan la le, chu pa mai ta. I cho. Mai le sa cho khan. Ka mai chan kita la, Pocket 3 bo kipu. I chan gei a poimo ham he. Io, ka sei tang na. Mai chu ni hi, ni hi a, tom tom hi a na, ka na ka bom hi a, lin tom hi a na. Ai, khat. Ipi Meter 15 ve lou ta mo, 10 meter, 10 meter, 10. A le kha chung ve ta na. Lu tu no tong kibang bang man ta. Gamla tah ho chu i thei sam hi ve ta na. Ya, pa na, ko nang tan ho. 2012 a pat a, ana um ho chu tua dinga hi, um lui loi nei diu ta chu na. Um lui loi, kita ka pu ho ta na, um lui loi, kibang hial hial. Ane, na lut a chu, ipi tia koi toh na kilhon ham, ipi ti na lut uva chomcha. Malaysia hi, kei toh, ka paneo chapa, Lalminlin, na. Chu pa na kam pa ho pa toh. Cho thu kiti, ei mi vang ti bol mi na, ama thu vang kithot mi thum. Ama Malaysia. Ka upan, ka u Hemminlal in ni ko na. Ai, ko ko na, ko ai ama jong restaurant khat na, stall khat ni. So, na u te ho khat ana um sa hi dia chu, ka lut chu, ana nom jep chu na. Ahile na lut lut a chu, natoh na mu pai am, natoh na mu na dinga chu, phat ijat ka bang lut am? Ka lut lut na hi, hapta khat nai dam mo hi ina kon. Bang hi kimu jou lou. Ahile, na natoh masat pen chu, itobang na? Hotel hi a, India ho hotel hi a na. Hotel kiti a chunga, hotel mi umna um, anoi a chu, neh mi ho ka hol uva, buffet ti lam na. Neh na ka koi uva, amahon hung ti ka sol na. Tua anunga kitchen langa thil khat a ka pan. Tua chu, ka toh le, sun ti na hi toh. Neo lai a chu min, natoh hi in ha hin them na hin, kidou jou lou. Enge. In lungset them na kidou jou lou. Chu eimi te, ti tham, chu hi. Min i lungset na ka tia i hin le, chu pa ni bol enge ta chu, kana jam doh pi. Ta pa na chu. Ahile, hiche thil a pia na pan na kon, abana na lut na chu, kitchen langa thil hon ho hi iti a nan pan ta ham? Hiche a pat a ka potdoh a chu Pa Hangsei, Pastor Pa Be Pa hin, Japanese restaurant a hi kong a som chu ama hin. Hiche kei koma kong som in tia hi in ko. In ko pat a chu kei ka gal. Ta chu ka lut na kong kan som. Kong som na kona chu, ol ol a, thil hon ji ho nan, thil pu pan ham? Ole, hiche transition um chu na. Kong som a kona thil hon na lang ding kikah chu phat ijat ding ham? Kong kan som hi, Tha gup mo kan sop ma, tha gup ka sop sunga hi, yang Japanese restaurant ti ma chilai ta cha min thang ya tu ke. Thil jouse hi, amin hi ka kimel ti ma sa to. Okay. Japan ten hiche hi ipi ti uvam, spring onion hi ipi ti uvam, Japan pao a. Ahilou a le, thil amanchah ho, shoyu, soya sauce ho, ko ipi ipi tabang tah ham. Soya sauce ti le, ti ho chu soya sauce khat a ke lo, light shoyu, ki common shoyu, ino te shoyu, tamtah um to shoyu, ajat nam ki um to, ka kimel ti masa, ka ke masa. Aja pana chu, tha gup mo kan sop lou a hi, kitchen lang a hi, file in bom. Aja pana chu kan sop a ti tong. Ahile, hiche nehthei sem lampang hi, chi ijat tabang hi tua hi, na sem doh thei, na sem doh thei. Achi a ti le, one, two, three a sem chu sang lang hung val hi ana. Anga chu, kei professional na mo mo, Japanese sushi sashimi ti dam na. Nga sia la kin ho, ho ta mo, kei professional ya. Ahivanga tua hi, noodle ka mo. Okay, okay. Nikhat ni, na sei na, i kihoulim van, na thusei khat. Kan melchih khat chu, nga lang specialist khat jong nahi. Nga ho jong hi, koi koi in amo a thei lou dan khat jong na sei in chu chol khat. Nei sei chet pi jep thei di ham. Hiche hi nga football, keiho ni nga football iti u ham na, nga jun, nga jun bu. Nga tum bu iti u ham. Hi nga hi poison hi ahat ahat chu. Hiche nga hi, theina nga hi Japan a hi chi nga, Japan a hi training kum li la de, license kum li la de. License nei lou a chu chi nga hi poison ta na. Amaho hin a poison to asa hi achom chom a a to va. Poison ho jouse hi, pate a packing a bol va, lei noi a bol va, sa bol. Ahile eiho langa alhang lona hiche nga ho hi um am? Hi sa hi, sa nalai chi. Langa hi atam lou a kipai, tin na, achan ne, kipai na, achan ne, achan chi e. Kipa um le jingin, hung sopna hinkho, alha gup jou a chu ol a kitchen lang hung lut in, ahile hichea kona chua, chef, an hon langa hung kiheidohna hi, alha a sim ding ham, akum a sim, ti le ni le. 2012 a pat a 2026 chan ahile, kum 14 ho ti. Khat na ka sei hai vai khat hi. Masang lai a hi, keiho na lhun te lai a hi, chipna kiti hi koima chan in ihil lou, cho cho. Koima chan in ihil lou. Sei ti le, tulai a hoi ihil jong le, ihil thei lou, tulai chapang ho, kha ho, iha hil thim jong le, ihou se ta, na jam lou lou. Ihou se, ka, ihou san jong le, na jam lou lou. Keiho, ka na lut til va hi, jingkah pung 10 a kipat u, pung 3 a kipat u, pung 3 a pat a pung 5 le ka le dong pa ka tong kipat u. Hiche pung 5 le hin nga ho hung thum, nga ho hung thum ta nga tan hi ka kihet nom u. Kihet nom chu va hi pung 4 makhai le hin ka na lut jiu va. Chopping board ho dosa ka na pai jiu. Chamcha ho lah sa, nga ding bon ho lah sa, chu pa le bu ho hom sa, ba ke bo sa chi nga ka chef pau nga, ding chu pe ding mo mo ka nga. Ahung lhun jiu le hin, ka chef pau hin, thil khat na i sol be pe jiu to. Musah nom lou. Pon si ka lao, i musah nom lou. Na, ai chan dia chan kijil. Na kijil. Chu pa le, ahung busy le hin, Japan ho koma kito, Japan ho hin. Nge ti le. Amo hi chihna thepna san vang vang hi, khut pha hi kana kang u. No. Khut pha kiti le, na in toh kal vang in gei ti le, mi toh hin pe ti ham na, toh hin pe, luchang hin pe, ti ho, bol nom a, bol nom to bol. Ka kilo kin ni na. Na in toh a, anung i pha lang kin na na. Khut pha kiti ti ho na. Ahilou le, chamcha min sak i dor bang, bel me bel a min sak i dor bang, tama na ka bol. To, hahsa tah in kipung to pe hin kin. Tulai chapang ho hi, khat. Yo jong yo sang thei lou, tulai ho. Masang nang experience u tua ho hi lopsa val val in na. Lopsa val. Genthei lampa hi, genthei hi, he behseh talou ahin. Chun kipah tah chu thusim a kona hi, ijou chu hile. Just kong sop a kona, hung kona tua, a boss pa, manager pa, anei pa, lungset le tahsanna achan jal chun tuhin, dukan li ho tabang, nga ho tabang na. outlet chom chom a in charge chu ama manager in apang tai. Chun tua i doh nom hi, Pathen in chi Rumi, chi Sunbi. Chuta a na panna vang chun tunin sangtah khat chu na lhung tan. Hiche na lhun sung chun, nam natohna, chuta chun nam natohna tile. Siam gam noi lang toh kisamkai a nam natohna khu, hiche khu hilou in. Nangin i nam mite ho, na natohna a kona na kem a mi na sem ho hi, na natohna mun ho a. Tunin hilai mun tenga jong, naopa Thangminlen, akong mong na post a tan na. Chubang a chun, so far, nang noiya, nangin hitia mi na neilut a natohna, na pe ho hi mi ijat jong tabang a hung ta dem? Ani a hi a pot to ho, Dubai sim. Mi 15 pana 20 ho. 15, 20 dei sim jo, dei jo. Jo chun nam na pang hilou, hi ti na tong dei ti hi na. Chun, pa ti na sak dei ti hi. Ahile tua, Malaysia, eimi ho dingin jong, natohna khat, ahoi deu chu kahi tah na chu nani. KWS a ding lang community a ding jong le, na kipehna thu ho he ti jong le, jong, kipah kasah mama jengin. Ahile hitabang a pan na lah na sunga hin kahin doh nom chu ahile, nam khat hina a, i umdan u hi, nangin na gelkhoh dan toh, tua eiho level pau hi, na lunglhai nam, na sit nam, na mu hi, um na sah nam, ti na gel am, nang amu dan jong jong na. Nei gel dan a hi, mi gam a, mi noiya na kitong ti ana. I natohna mun a hi, hi kana pate a na pate a toh ding. I naote hi lang i sopi, mi tha jong le, ei jal a natoh thei, natohna thei ding a hi, ei pate a pot pot a, pot pot a natoh thei lou kan ka dei ta. Na phone na dei ngam na. Ma koi tha na. Natohna toh a, pu tan toh hen lang, a boss teu hen lang, teu tahsan phan le. Amaho jal a mi tamtah natoh. Natoh thei. Tua hi, Malaysia hi khat le khat hi, kingailut ti behseh umlou. Kingailut kiti le chu Malaysia chu natohna gam ahi a, natoh jol pi kingailut ahi. Mi atamjo hi agent tabang a tong tin natoh khat amu le 500, 500, 400, 500 tia kidei lou. Tua tabang ho hi dei vang chu kidei lou jongle. Natoh thei lou ho hin, alon hi thei lou, ban amo kom le ka tin ko ko. Second last a kon doh nom chu hile, experience hoitah jong nei na hitam. US ho jong, Australia ho jong, mi tampi che nomna mun ho khu, nangin jong che nomna mun ding nanei am, nagon am, ahilou ahile, hiche lai natohna hi apha jeng e, hitia hi katoh ding ahi, future a ding pa hi, lampang. Masanga chu USA che ding kana thanom, khulang kilhun le chun, khulang kilhun le hin, experience a mancha a restaurant ho kona. Yo, kana gel. Okay. Achu, tua UN a dinga jong, interview a jong na jao. Ka jao. Chan na. Trump jeh a hi kihet o la jong na pan ding ka tahsan in. Wish phaten kana bol nom uvin, lamkhat a hung kihon teng le, state lang dunga jong na galhun a, chulanga na changa na hon thei a le chun lifestyle jong ima ma ding, sum le pai na mu be ding, na nam a dinga jong hatah a na toh be ding jong chu ka tahsan in, Pathen in na pui jing in tin ahile chua hi, apatna langa doh ding chu tuna chaina hung kijot le. Kol langa hoilai vang kun hon ho na hi ham, chule, na inneipi, amin ipi ham, na chanu amin ipi ham, chu chu nei seipeh thei ding. Kei Teijang a, Kol langa hi Teijang a cheng kahi na. Ka inneipi ahile, Nemneiva ahin, amin tah hi. Banu, amin ngai hi Banu. Ama hi, Manto, Phailen sunga Manto a cheng. Ka chanu ahile, Kimneikim, Michelle Kimneikim. pha me. Tuni hilai muna pastor te kimu pa hi, upa Lepsu hi, upa Hekai hi, family, keini nupa jong. Nangma Pathen phatthei nabohna da chu kahung ne phatthei uvin le, kalung adam mama in kakipah uvin, Pathen kathangvah uvin, nang damsel sel in lang, gunchu tah in, panmun na jom jing tan, lompa, kakipah e. Devotion a speaker chu ngen kitoh a, kahi thei mo mo lou. Ama noiya na brought up nahi le chun discipline lang chu kho tho di dan chu na. Tho e. Rule mong salan ti jiu chu. Rule pal ke loi, a hat loi kahi ba. Ka mong mong thong thong jing o loi. Laiya na sopinu hin kei jong hi pao jong ngam in ti ji jin, ahinla itobang hin ho man lai kihe pon. Ipi lam panga kilona kinei ham kihe talou. Pao jong ngam in ti ji. Pao jong ngam ne. Tu sei le nga thei ji lou jeh a. Oh, pao jong ngam. Kei ngam kati ji. Langa tu ho jong khop mama dan in tan tin. Tua hi, nomtah kahung vale diu ahi nalai e.